Na pangate kiang na ready hiam na kici vo. Ok, tu kha, mate. Tu kha pen bang kha le? Khaici vawh kha. Tu kum ci leng a huampi a ci leng Pasian in na lamdang muh kha, mate. Lungdamna ci zong bel kei bang a gen vangvang thei khol lo hi, a hang lungdam. Pasian tung le note tung kong koh nopna bang om hiam cih leh, hun khat lai na khaici tuhnate hanga kei tuni hih munah ding thei hi ing. Amen. Amen, amen. Om nading ka om lo laitak a om nading hong pia mate, siapate in. Nek ding haksat laitak a nek ding sanggam u le naute in a kuamate an hong neu na hi zongin hong kigen tek ci ni maw? Tua ciang hun khat lai tu dong ka mangngilh thei lo, ka thuk nop mahmah kua om hiam cih hau lo. Thei ni mate, Tungzangte hi in maw? MCC a om lai in teh. Amah kal khat ahih kei leh kal nih ciang khat vei ka niangtui man ni ci 20 tang pia e. Tun ka ngaihsut ciang amau innkuan zong sinpi hiam ci leng sinpi lo, tua laitak amau tano hau in mate. A pasal bekin sem ahi ve maw? Cihnopna, aman bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho sang kah na hih cianga ci-in mate. A dang bel bangbang gen ken, 20 ta kal khat khat vei kei leh kal nih khat vei hong pia. Tua dan a khaici na tuh na tek, khaici na tuh tek hang uh a hih munah Pasian in kei hong zang hi ci. Tuni lungdam ko nuam ing. Amen. Amen. Tua na khaici tuhna uh pen no a ding thupha hi ci zong mu pah kei nung teh, ahi hang Pasian a ding thupha hi. Amen. Tuni ciang nong Pasian in thupha hong pia, hong zat, hong ompihna pen na khaici tuh hang hi ci lungdam hih mun pan ko nuam ing. Amen. Amen. Tuan khaici tuh kha ci mah bang i Lai Siangtho sim masa ni ei mate. Korin 9:6. Kha khat a khat vei ta om kiaukiau a ciang mate. Sim ding ta ciang, sim ding kiphawksak kik zel leng mate. Korin nihna a lian 9 neu 6 sungah bang na ci hiam cih leh, i mu ta hia? I muh ciang na en vo maw, na sim kei vo. Ken hih pana hong summarize ziau ning a tom kim a maw. Paul in na phawk ding tampi lak pan khat kong gen nop om ci e maw. Hi bel kei phen ci ziau ni maw. Tua tak a bang uh hiam ci a, tampi na vawh uh a leh bang ci a leh, tampi na at ding uh hi ci, tawm na vawh uh a leh tawm na at ding uh hi ci e maw. Tua in Paul in tampi thu na phawk ding lak uh a, hih pen na phawk ding khat uh a kihel hi ci maw, kei maw. Tua in tampi a tuhte Pasian in tampi hong pia ding, tawm a tuhte tawm hong pia ding. Tua bek tham lo Lai Siangtho sungah bang na ci hiam cih leh Pasian in mi mai en lo ci maw, kei. Amen. Amen. Tua in khaici tuh zo ngiat in Pasian in thupha hong pia ta hen. Amen. Tu sung bangbang phawk hiam cih leh ei pawlpi sung lian pan Lai Siangtho sang kah lo a kah hong om kik pan ahi ve maw, kua leh i thei a. Khual, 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 khual pen a piangthak nang a pakapte Lai Siangtho sang a koih hi lo ahi maw, a piangthak khit ciang a kah ahi maw. Tuate pen manpha zaw e. Bang hang hiam cih leh hun khat lai a ci ni maw, Lai Siangtho sang kah khempeuh manpha lo ka cihna hi lo ahi maw. Hun khat lai a ci ni, a gilo inn khawng pan a ki, bang ci a, nu le pa zawh loh cihte pawlkhat koi a kipuak a leh Lai Siangtho sang a kipuak mate. Tun pen tua hi lo, a piangthak a thumang khit ciang Lai Siangtho sang kah hi mawk ahi ve. Tua ciang i pawlpi mite in theih ding khaici tuh ni. Amen. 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 I khaici tuh hang a Pasian in ama gam ah mate, ama nasem ding khat kibehlapsak ding. Tua ciang Topa Jesu kiang, tua ciang Topa Jesu in bang na ci hiam cih leh, lo at ding tampi om ta hi ci. A lo neipa kiang bang ci hiam cih leh, lo neite, lo at ding hong puak nang thu na ngen un ci mawk e mate. Kua lo neipa kiang i nget ding kisam. Amen. Tua bek tham lo, lo at ding tun Lai Siangtho sang a kah om ta hi ve. I pawlpi bek hi lo, mimal in zong hanciam a mate. Khaici tuh ding hih mun pan thang pia nuam ing. Amen. Amen. Ka sermon tong ding tawh kisai, sermon ka neih ding sim ci ni maw, lawmnu hong remind den e. Na ready ta hiam? Tuma kum 9 kum 10 lai ci ni e. Siate khat kum 8, ya, kum 8 kim a, kum 9 ci ni maw. Kum 9 kum 10 kim ci ni e, a hun bek sawt pian ta. Sia khat in bang ci hiam cih leh, nang Pasian nasem ding na hih ciang hun zangin kici leh na ready ding kisam ci mawk e. Tuan Zangkong ah, Zangkong i audi ta, Anglican zui thei zel ci leh aman thungen ni khawng sawl ziauziau thei. Tua khat ciang amah tawl pian inteh. Den ciang i pai nading un inn ah nang hun hong zang uh ci ziau e. Tua dan a Pasian nasem khat i hihna tawh i ready ding kisam den hi. Amen. Tua bang dan thu um mi khat i hi a leh Lai Siangtho sung bang na ci hiam cih leh, na up thu hong kidot ciang na gen theih nang ci ngiat mawk e maw. Jesu bang hang a um cih pen tapidaw khat hi leh i gen theih ding kisam. Tua bek tham lo i tapidaw pen, i tapidaw upna pen bang hiam cih leh kiginna hi. Ka cihnopna bang hiam cih leh, Topa Jesu hong pai kik ding hun kuaman kithei lo a ciang na kiging den un ci mawk e. Amen. Tua in i kiging hiam? Tua zong tuni kiphawk thak kik nuam, kiphawk thak sak kik nuam hang. Amen. Amen. Tua lawmnu hong cih dan mah kei bang kiging den. Ang ka kigin det pi mah Pasian in ka thugen ning khat Friday ni worship i neih laitaka hong gen kiau e a thulu. Amen. Amen. Tua pen bang hiam cih leh khaici pen kine lo ci mawk e. Amen. A lamdang hia leh. Tua thu hong gensak mawk e. I vekpi a pulak ni, khaici kine lo. Amen. Khaici mai kum a khaici tuh nang pen i khaici pen kine bei thei lo e. I save kul e. Tua paizia cin maw principle pen US ten na zang mawk e, gam thupi ten. Bang hiam cih leh 401k khawlsak ci pak ni maw, mate company khempeuh khawlsak hia leh. Company khempeuh khol lo phamawh cia kumpi in hun khat lai-a law nei maw, tua masiah bel company pawlkhat hoih zaw ten khawlsak ang, tu mate company khempeuh in kinei tak ci ni maw. A matching hoih maw hoih lo bek tawh kisai ve maw, company khempeuh kinei ahi ve. Bang ci i paycheck khempeuh hong zangsak hia leh. Hong zangsak lo mate. Pawlkhat bang 401k khol nuam lo lua, ai hanga auto enroll sak ahi hia leh. Tua pen khaici na hi gige maw ka phawk ciang mate. Khaici pen i nek bei lo ding a thupitna tuni hong phawksak e. Amen. Mihau ten zong bang hiam cih leh sum pen mihau ten sum tuh cin, ei miten zong tu sum tuh kizang mahmah in mate. Tuh hamtang uh e maw. Tua principle pen Lai Siangtho sungah na om mawk e. Tua ciangah tuni kong phawksak kik nop bang hiam cih leh i khaici pen ne lo ding hi hang. Amen. Tua leh koi munah tuh ding cih pen zong den ciang kikumto lai ding hi hang. Amen. Tua in 401k hong khawlsak ahi zongin pension zong mate ko company bang leh kum 3 khit ciang pension ki-enroll thei ci maw. Cih dan khawng ka et ciang pen aw US gam khangto ten Pasian ngeina na zang tak kei mate. Cia ka lungsim sungah phawk kik e maw. I Kawlgam bang ci lo tua dan om ngei lo mate. 401k ci khawng zong hi tak tu cia i zak pat ahi ve hia leh. Tua pan stock ci zong hi lam pan kiza pan ding, hun khat la a teite lo bang za ngei lo ding e. Ahi hia leh. Ai hang Kawlgam a mihau a tei ci leng amau pen khaici ahi zong sum invest ding a tuh na ding na nei den uh. Ai kia zong khualamtang a na tuh mawk uh e. Cinopna khaici pen i tuh ding kisam i nek ding hi lo. Amen. Amen. Tena kong cih dan mah a hun khat la na khaici tuh hang uh a kei tuni hih munah ding thei hi hang. Amen. Amen. Kei bang diakdiak ci leng mi maipha ngah nang a mi maipha en thei lo e. Ucaw bang tha ngah lo lua nang pen ci e maw. Bang ci nei hiam ci leh mi lungkim nang a thu gen thei kei teh ci e. Ho susup ding ci kong kei bang zang thei vet lo e. Tua danin a Pasian in tua dan mah ka kam ka siam loh dan mah a bang ci ding a amah amah le mah mate hong kikhil toto in ci ni maw, lam hong phahsak in maipha hong pia toto maw. Amen. Company khawng ah ci ni e. Kamsiam man hi lo, mi khawng hopih supsup hang hi lo. Hopih zawh man zong hi tuan khol lo, Pasian in maipha hong pia mawk e. Amen. Bang hiam cih leh tua maipha hong pia Pasian i zuat mang ni. Amen. Tua in tuni kikup ding zong tam in tuaksuk ni ei mate. Okay. Elijah thu en ni maw. Elijah sungah bang na om hiam cih, Elijah sungah cih, Elijah Lai Siangtho hi lo maw. Elijah tangthu sungah maw, meigongnu thu le meigongnu tapa thu na gen hi. Amen. Tua takah Kumpite masa en ni maw, 17, a neu 1 pan 16, a tangthu a vekpi a i theih nang mate. Kumpite masa 17, a neu 1 pan sim ni. Tu-in Gilead gam sung Tishbe khua panin Tishbe mi Elijah in Ahab kiangah, a mai-ah ka dinna Israel Pasian Topa in a nungta ahih mah bangin, keima thu tawh loin daitui ahi a, guah ahi zongin hong tung ding kumte sungah om lo ding hi, a ci hi. Na sim kik ua maw, na tel nang uh. Cihnopna, hong summarize kik ni ngei maw, i bel. Uathuai mahmah dingin number 1 mate. A uathuai dia leh, kei thu lo a na piang lo ding ci, kumpi kiang thu ngen, tua kumpi pan bel, hi bel siang gen leng, Ahab in a ngawng a tan nop mah ding hi vaw mate, a pau dan giap giap mawk a mate. Kei thu lo a Pasian in guah zusak lo ding ci mawk e. Tua pan lawmpa zong hong del tai ta mate. thah ding ci mu ta cianga. Nihna sim ni, a neu nihna. Tua ciangin amah kiangah Topa thu hong tunga, a neu thumna, hih lai panin kihemin nisuahna lamah kihei inla, Jordan nisuahna lam ahi Kerith lui-ah bu in. Lina, nangmah in lui panin tui na dawn ding hi. Tua lai-ah nangmah hong vak dingin va-akte thu ka pia zo hi, a ci hi. Amen. Khawlpak ni ei. Tuni pen Pasian na lamdang muh kha. Hih Lai Siangtho ka sim ciang Pasian ama na lamdang khat hong musak. Bang hiam cihleh, va-akte pen a vak dinga muanhuai dia leh, simsuk lai leng pen sa le pau moh ci mawk e mate. Sa le moh puaksak ahi ve. Zangkong bang om ngei ten thei ding, Zangkong va-akte pen nambat khat kihhuai ahi a leh. Zangkong om ngei ten khut hong lampak vo. Pazun taung tamui hi zong bangmah hi zong va-ak tam ci taka tam mate. A kigen ciang va-ak pen a siangtho lohna mun a tam ci se lai. Zangkong zong siangtho loh mana zong i thei tak mate. Tua hin va-akte Pasian in Elijah bang, keimah Elijah munah om bang leng bang va-ak zang, mu khong zang lo a. Bang ciah va-ak cih pongpong pen nambat khat muanhuai lo ahi maw. Mate, kihhuai hi lai. Tua ciang va-ak in bang a leh sa le moh pia ding hi lai mawk ahi ve. Tua in kong gen nopna bang hiam cihleh, na innkuan sungah na muan loh pen in zong nang hong vak pen thei ding hi. Amen. Amen ci ni ei leh. Bang ciang hun khat lai Kawl cartoon, nai ngai cartoon khat ka et ciang bang phawksak hiam cihleh, hih thu hong phawksak e. A inn a man kisuang deudau kei. Ta sagih nei. A ta guk in man kisuang, tua ta gukte pen buai nei vive mate. Bachelor man, master man, ahi zong PhD man vive, mi guk in man kisuang, ta neih pen bangzah leh sagih. Sagih in guk in man kisuang ahi ve. Tua ciang lenglan hun dong, na ta neu pen e bang man om lo hiam ci a, hua pa bel sang zong man kei, man zong suang ngam huai kei ci a nun gen e maw. Bang hang maw ci. Pil lo hi ven ci. Ok, tua leh a pil lo hang ci se a nun a tawpna bang ciam ci leh kei hong vak pen hi ci mawk e. Amen. Cihnopna i muan loh pen innkuan sungah hi zongin, i pawlpi sungah hi zongin, i muan loh pen zang dinga zong kilawm i sak loh pen Pasian in mate i zatpi ding khong na sawl thei mawk e. Amen ci nei leh. Amen. Tua pen Pasian zia na hi mawk e. Ahi a leh sim ni ei, a neu nga. Tua ciangin amah pai-in Topa thugen bangin gamta hi. Nambat khat thu mang e Elijah mate. Galtai in cih ciang tai. Tua ciang guahzu lo ding cih pen Pasian gensak hi lo ahi maw. En taktak leng mate. Amah gen ziau ahi maw. Pasian nasem ka hih ciangah Pasian ka thu mang ding. Guahzu ken ci leh zu lo ding ci ziau a ciang zu lo takpi. Tua ciang Pasian in Elijah gina gina lo ci en nawn loin Pasian in hih pa pen ka kep kul ding hi ci ta mawk. Amen. Tua ciang galtai in ci mawk ahi ve. Amen. Galtaisak in, koi a taisak hiam ci leh, dena a gun a lui min zong sim khin hangin, Kerith lui mate. Pasian thugen bangin gamta hi. Amah pai-in Jordan nisuahna lam Kerith lui gei-ah a om hi. Neu gukna sim suak ni e. Tua ciangin va-akte in amah kiangah zingsangin anlum le sa puak a, nitakin anlum le sa mah puak hi. Amah in lui panin tui dawn hi. Amen. Pasian na lamdang ahih dan mate. A muanhuai lo pen va-ak. Nambat khatna a kihhuai pen va-ak. No, khuadangten na zang uh tam thei lo, na nuaiten pen leiah piansa i cih khat zang mawk ahi ve. Na sem lo a inn a om a an nenete maw. Leiah piansa i ci a na nuaiten maw. Elijah leiah piansa i takpi ahi maw. Na sem lo Pasian in a hun tung ciang zingsang a bang puaksak a le sa. Bang ciang anlum, Lai Siangtho dangah bread ci mate. Den ciang moh nam nih a genna kibang lo dingin maw, tua zong den ciang en cip pian ni maw. Hih moh anlum a cih ciang pen Israel gamah hun khat lai thei dingah a tangthu gen pak leng, sathau pa le sathau pa lo tawh moh ki-em nam nih om ahi ve. Mihau pianten sathau tawh moh em e. A zawng pianten sathau zang lo in tui tawh ziau ahi tuamtuam mate. Wal in Kawlten bang ci le phoh ci ven maw. Nanpia khong pen sathau pa ia le pa lo mate, a kizialzial tui tuan tawh pen a ki-em ziau ahi ve maw. A sathau pa pian tawh pen den ciang pai en ci maw. Tua in na vak mawk e ci ziau ni maw. A muanhuai lo pen pen na vaksak hi. Tua ciang en suk lai ni ei leh. Tua gam sungah guah zu lo ahih manin tawlkhat khit ciangin a lui a kang hi. Giatna. Tua ciangin amah kiangah Topa thu hong tung a. Hih takah kong phawksak nop bang om hiam cih leh, Pasian i zot a Pasian i muang nak a le maw, Pasian in tavuan hong la toto ahi maw. Number khat Elijah galtaisak mate. Lei ah piansa i semsak, retire sak pak e siang gen leng mate. Tun ko company a bang nasep pi nih bang retire ta ding, mai kal sani ni bang le retirement party a nei ding kai ve ua. Mah pan a sum thoh khia ding hi zong kikum kei ta cin maw. Ko company a pension le 401k om ahih ciang a kibang lo e. Pension pen matching na hoihsak zaw e company in maw. Tua ciang amah bang retire ta ding, khat pa bang Indian te ahih ciang a bang gen hiam cih leh, trailer ka lei ding un, mawtaw ka kaisak ding un. Kei ka suah kipan Oklahoma bek a om in, koimah ka tung ngei kei ci. Ka vakvak ding hong ci e. Cihnopna lei a piansa hi ni ta mawk e. Na sem nawn lo ding. Sum lei khempeuh tawh an ne ding hi mawk e. Maw tua mun Elijah Pasian in na puak mawk e. Tua ciang tui bei leuleu ding ahih ciang Pasian in man tavuan na lan bang ci leuleu hiam cih leh giatna ah. Tua ciang amah tungah Pasian thu hong tung a, kuana sim ni. Ding inla Sodom mite khua Zarephath pai-in tua lai-ah om in. En in, tua lai-ah nangmah hong vak dingin meigongnu khat thu ka pia zo hi, a ci hi. Amen. Pasian in na lamdang a sem nop ciang maw, i muan loh pente zang mawk e. Elijah bang munah kei om hi leh, meigongnu ding ngai ve mate. Gamla haksa, tui la haksa ta, guah zu lo ahih ciang a mi zawngkhal semsem, nek ding tawm semsem. Tua pen amah vak ding kua thu pia khin cia leh, meigongnu hi mawk e. Pasian a nuntakna uh hong hopih ngiat ta. Amen. Meigongnu thu ka pia khin hi ci. Pasian in a ci hang pen simsuk leng den ciang meigongnu Pasian in hopih maw hopih lo ci zong thei kha ngei, kigelh lo mate. Ang Pasian in pen meigongnu na gen khol lo ai tam bel thei khang in. Na pau guapguap pian tawh kibang pian ai mate. Cihnopna, i muan loh pente Pasian in zang thei. Amen, amen, amen. Pawlpi sung khawng ah zong i upmawh lo innkuan khawng in pawlpi a ding kitangsamna khawng na pia thei zo mawk e. Ahi a leh, hihte innkuan khat bekin na sem in ta tampi nei in mate, a building zong i theihsak mah bang. Ai hang, seh sawm suah seh kha khawng na sia mawk baw ci khawng ai om hia leh, om lua mate. Cihnopna Pasian in na sem le maw, a heavy pan kipansak lo in mate, neu cilik pan kipansak mawk e. Amen. Amen. A huam pian leng i biakinn ngah zawh nang zong a heavy pi kua i om hia leh, a heavy pi kuamah om lo ai maw ei. Ahi a leh, check teng ni teng a ngat pak ning ei ci i om hia tu laitak? Ki om lo mate. Tamzaw bel pawlpi in sum kisam pian leh, ka theih kiau bang om hiam cih leh 401k leitawi ding vive kihi pian e. Ang na upna uh kha paisang, amen. Pawlkhat in bang ci hiam cih leh 401k nih vei leitawi ta, i on bang leh thum vei bek kileitawi thei mate. Nih vei bek leitawi ta, thum vei na hi leh bel pawlpi a kisam ahih ciang ci. Pawlkhat zong gen kiaukiau om e. 401k bang leitawi ngam a pia ngam hi mawk e. I neih man hi lo. Hih meigongnu tawh i nuntakna kibat dan mate. A Pasian in zang nuam veve ci bei phawk ding kisam hi. Amen. Na pangate kiang na ci vo, meigongnu tawh na kibat hang Pasian in zang nuam hi na ci o. Bangzah ta meigongnu nuntakna thupi hiam cih leh Pasian nasem a lian pen Elijah. A hingtang ning a kilapa pen, a muanhuai lo pen meigongnu na vaksak mawk e. Amen. Amen. Tua in no innkuan a ci in kei vo. Ko sum nei kei ung, khat bekin na sem ci kei vo. Pasian in maw, ama nasem, a kia ama ading na lianpi no innkuan pan semsak thei hi. Amen. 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 A hingtang a kila thum om, tua lakah Elijah pa hi ve maw. Tua pa pen vaksak hi mawk ahi ve. Mikang pau a ci dang privilege ahi dan mate. Privilege ci dang kiteel tua ma thupha kipia hi mawk e, maipha kipia. I mawtaw hawl theih pen rights hi lo ai maw, mate i theih det ding maw. Mawtaw license pen rights ahi a leh, human rights ahi ciangah kei ka ut dan a hawl ning kuakua taih ning hi lo. Privilege ahi ve maw. Kumpite a ut nang kila thei e. DUI bang a appointment pai den kei le cin na license pen hong kisuspend ding khatveina. Khatvei nihveina license pen termination cin hong kizang, license hong kipia ngiat nawn lo ding. Na privilege ahi mate, tua thupha pen kilakhia thei mawk e, gina kei le. Tua dan maitakah gina lo nu, nupi nu, meigongnu hi lai ai maw. Meigongnu, meigong ci ciang bang a le, naupang na thu kisit bale kha ngei maw. Youth service ah tua dan dot tam pian ai ciang ang dong ven ning ei. Meigong ci ciang na makat bang a le pasal nei lo. Mate. Ai nga a poina meigong nun ta nei ci ciat se ci nomna kam ni hi lian ai ve vak ning mate. Elijah ang pai le Elijah pen ama khual zinzin tangol le talkol hi lai ve mate, talkol ai maw Elijah. A tangol ding bang tangol ding a hun, tua hun lai a te me khe tawh vak vak cia tangol e. Ko bang thai, ko camp pan hong paite, ko camp pan mual tung e maw. Pu Khup zong 2006 maw le khat ang pai ngei ve US leng ma Pu Khup te. Tua lai zong ko mual kah kah kau ciang tam zaw tangol e, tan lim ci e. Cinomna tua dana lam paipaite pen tangol bek tham lo bang a le kifit ai ciang an hai hi mawk e. Tua dana khat vak ding meigong nun a zang mawk e hi a le. Amen. Meigong ci nun sang nambat khat a vak ding om lo hi mawk e. Nambat nih a kem ding om lo. Ang tua nu pen Pasian in a kamsang lakah a lian pen a kihel Elijah na zangsak, na vaksak mawk e. Amen. Tua thupha innkuan sungah tung ngiat ta hen. Na ginatna, na kicinna, na zawng man hi lo, Pasian in na lianpi na innkuan sungah sem nuam hi. Amen. I pawlpi neu tawm hi lo, mi tam mi tawm hi lo, i pawlpi sungah mi hau mi zawng tam hi lo. Pasian in na lianpi a sem nading mah i pawlpi hong zang nuam hi. Amen. Amen. Tua thupha na innkuan sungah tung ngiat ta hen. Sawmna sim khin ang mate. 11na tuaksuk ni. 11na tuak ni le. Tua nu in pai dingin a kisak laitakin amah in tung khin maw, tung khin ai maw, tung khin in tua cianga mei na sim nai kei a back story gen pang ning e. I theih dingah hih nu pen na pakhat koi a om hiam cih leh amah tua hun lai-a gam khuapite pen kulh tawh kiciang i ven maw? Kulh tawh kiciang in geigei a om ahi ve. Hih nu pen a zawng dan bang tua dan hong ci kiam cih leh hih Israel-te hun lai-a mi kizuak mi zawng pung pen geigei a om e. Rahab tangthu zong en leng mate. Geigei a om in spy a kisawlte pen gei pan a khia ziau. Cinomna khualai zang a ten khua om lo mi zawng pungpung. Gei kimah mate mi deih lohna mun khawngah kiteng ai ve maw? Ahi a leh hih nu zong geigei a teng ci, kulhpi gei a na teng e maw? Tua nu in 11na sim nei leh tua nu in a kisak laitakin amah in tua nu samin an lum neu khat zong hong tawi kawm in a ci hi. Na kholpa ko ia i Lai Siangtho i skip khat om in ci. 10na i skip hia? Ok, 10na skip a ngen na paito kik vo leh sorry e. Sim kik nei leh 10na panna pan. Tua ahi ciangin amah dingin Jezreel ah pai hi. Khuapi kulh kongpi a tun ciangin en in meigong nu khat in sing na tom hi. Amah in tua nu samin ka dawn theih nadingin beel khat sungah tui tawm hong paipih in a ci hi. Hih a tangthu en leng tua laitaka guah zu nawn lo ciang bang haksa leh tui haksa ai maw? Tua in Pasian in khaici hong tuhsak ciang i haksat penpen hong tuhsak ding cih pen i phawkdet ding kisam e. Sum haksa na sak a leh sum hong tuhsak ding hi e. Sum hau lua hun haksa na sak a leh na kikhop zawk kei leh hun hong tuhsak ding. Amen. Na haksat penpen hong tuhsak ding hi. Tui haksa cianga lawmpa zong lam tampi siau khin mate, lam tai tampi pai khin ahih cianga dangtak hi ding. Meigong nu kiang bang ci hiam cih leh hai khat tawh ia bia beel cin mate. Hai khat tawh kei a ding tui hong lak in ci. Meigong nu pen dawng maw dawng lo bel kigelh lo, dawng nai lo i phot ahi ve, 11na ni. Tua ciangin pai ci nu, meigong nu mate. A pai ding lian laitaka bang ci leuleu a leh a tui a la khin hia? Tui la nai lo ai maw, tui la dinga meigong nu pai lian ta ai ve maw? Lam laizang khawng tung laitak ai tam bang ci hiam cih leh, hei, kei a ding bang bawlsak in ci a leh an lum hong tawi kawm in hi lai ai ve. A word huai dan ding mate. Kialpi tungah mate tui la haksa, nek le dawn haksa la, meigong hi lailai a zawng pen nu kiangah tui koi a om a ken va la ning hi leh phamawh lo mate. Pasal to takpi khat mate, hat mahmah ding, single ai maw Elijah. Zi nei ta nei ci gen lo ai. Single ai ciangah cinomna single pawlmaw tangzang in hat e. Ahi a leh single te. Tua ciang single pawlmaw mi sawl nuam khol lo hi e. Tui koi a om a cin mate, single bang tangvalpi a nungakpi bang om pian leh. No in tui koi om a ci a, amau le amau la ziau ding ahi ve maw. Lawmpa single hi hang thadah pian ding ahi ve. Tui va lak in ci e. Tua khit ciang bang ci a, tui la ding a pai laitak an lum hong tawi in ci. Manglai ah bang na gen hiam cih leh bread. Bread cih kammal na zang maw. Ken zong hih a kibat lo lam ka tel nang original Lai Siangtho va sim kik ka hi ve, kibang lo mate. Zolai ah bel mo ai kia le an lum cin maw. Hi takah bread cin a ciamteh vo maw. An lum. Ok, an lum cin. An lum, ok, lungdam ei mate. Tua dan khawng i kigen kiaukiau zel ding hi ei. Bread cin maw. An lum le an lum bang kei mah hih Lai Siangtho ka sim a za ngei pan e. Zopau a za ngei lo. Bread ci ni le, bread ci vo le. A Manglai cin mah US a mah ciang bread ci le pen kithei mate. Bread pen Lai Siangtho tawh ki, Lai Siangtho ci. Sathau tawh kikang hia le. Bread pen sathau tawh kikang lo ai maw. A ki-emna mai maw. Tua na phat a i theih ding a kibat lohna maw. Simsuk ni le 12na. Pasian in a nungta ahih mah bangin emsa bangmah ka nei kei a, beel sungah an neu khut dim khat le um sungah sathau tawmno khat bek om hi. Tu-in keimah le ka tapa ading bawlin kote in ka nek theih nadingun sing a tom ka hi a, tua ciangin a sita ding ka hi uh hi, a ci hi. Lawmnu zong pau taktak ta maw kei mate. Pasian in sum nei lote bang tuhsak a le, sum khaici tuhsak ei, hun nei lote bang khaici tuhsak a le, hun khaici. Ta nih le thum a nei lo, ta khat bekbek a neite Pasian nasem na tapa khaici hong tuhsak maw le bang na ci uh tam. Mate, tuna mi kidem kei ta. Hei, na gol ciang engineer ka o, doctor ka o. Hun khat lai Kawlgam hi le siavuan engineer kei le bulau. Timbaw ta cin ni maw, tua hun a mai a le. Tun ta khat bek nei in bang a Pasian in hong khaici tuhsak a le, Pasian nasem ding cih khawng i haksa i nei lo tata khaici hong tuhsak thei maw kei ve. Hih nu zong thuak zo nawn lo ahih ciangin pau ta mate. Pasian nungta ahih mah bangin, hi mawk a, emsa bangmah nei keng. Cinopna Elijah laiti lo hi ning ahi ve, Kawlpau a ci leng mate. A laiti vet lo. Tui hong la in, tua khit ciang bang ci hiam cih leh, moh emsa hong puak in a ci hi mawk ahi ve. Emsa nei kei mawk ung, ci ta ahi ve. Emsa i phawk hia? Hun khat lai White Horse sang tung cil a, i zato mawtaw te bang kici a leh, emsa kici a, Zolai sim leng emsa, wa tuang kei leng emsa kilo ding maw, ci mawk in. Hi ta, emsa hong puak un ci mawk e, mate. Emsa bangmah nei kei ung ci ka, sathau bung sungah zong bangmah ka nei kei, sathau them bek ka nei ta. An beel sungah zong bang ci a leh, an tam nei nawn kei ung, an tawm bek om. Hih moh bawl khin le ung, ka tapa tawh ne ding, tua ciang sita ding hi ung ci ziau lele. Meigong nu, lawmnu zong bang pau pakpak lo tam, kei zong ngaihsun e. Lai Siangtho zong ngaihsun, saupi tak ngaihsun. Elijah pen a mel hoih khol lo ding hi e. Nambat khatna maw. Nambat nihna bang ding hiam cih leh, kihtat huai pian ding. Khual zinzinte maw, kihtat huai ai maw. Ahi a leh, camp sung khawng a sing tomtom cihte pawl muan huai hi gemgam e, kifit mahmah uh e. Gym paipaite tak a zong kihtat huai a leh, kihtat huai, giltui khawng tawh kilai ding ci a kilai ngam e. Gym pai pian six pack khawng nei a hi gemgam pian leh kitawng ngam khol lo mate. Tua dan mai nu zong pau ngam lo ding. A tawpna sihnang le nuntakna hi ta mawk, a neih sunsun a nget ciang pen pau lo phamawh ci lawmnu zong hong phit khat kiau ta mate, 12na. 13na en ni ei. Tua ciang Elijah in ama kiangah, lau kei in, pai inla na gensa bangin hih in, ahi hangin kei a ding moh neu khat hong bawlsak masa in, kei kiangah hong paipih inla, tua khit ciangin nang le na tapa ading bawl in. Hih takah a gen pen a tungah moh le hih takah pen kibang nawn lo ai maw. Hih takah Manglai Siangtho bang ci hiam cih leh, small cake ci. Small cake pongpong pen amah ka sim kik ciang sathau hel kul hamtang a bawl kul e. Lawmpa zong level sang pian ta, hih nu an beel sungah zong sathau tam nei nawn keng, moh zong tam nawn keng, ei, sathau gen lian ei ci ciang a, a moh khel in bang ci hiam cih leh, cake khat hong tawi in ci ai ve maw. Ahi a leh, tua hi na neih sunsun i gen tektek a leh, i neih sunsun mang kal toto hi mawk ve aw. Tua na khaici tuh ding na neih loh tahtang kal ding hi, amen, amen ci vo. A moh kibang nawn lo, a tungah bang na ci hiam cih leh, Manglai Siangtho ah en leng, 11na, bread ci. Tua laitakah Elijah in hih meigong nu in sathau nei maw nei lo thei lo ai ve maw. Ang 12na meigong nu in gen ta. Beel sungah zong sathau tam nei nawn kei ung mate. An vui ahi zong tam nei nawn kei ci, ei, i nun sathau nei ei, tua ciangah bang ci hiam cih leh 13na, kei hong bawl in ci mawk e maw. A uathuai dan ding ahi a leh. Mary le Martha unau thu ket ciang maw, hihte unau thupha a ngah dan ding. Amau unau bangzah om a leh, Mary, Martha unau bangzah pha leh? Thum mate, a naupa mangngilh kei ni maw. A naupa si in Pasian in it luan thokiksak ci ni maw, Topa Jesu in. Ang hihte unau in Topa Jesu i a nungzui 12 na Topa Jesu an hai tingteng ding 13 a paisim an vak mawk ahi maw. Ahi a leh, tua ciang Pasian nasemte kum khat khat vei neina hong pai ciang mate, a hoih pen na gel ding uh haksa sa kei un, amen. Haksa saute kong cihna hi lo ahi maw. Pawlkhat bang kipia nuam lo, pawlkhat bang na kiging khin e, thunget kong pai lai uh a. A masa lamten kipia khin ahih ciang ko zong ka nek ding uh ka khiap kul pian e. Bang ci leh, kha khat inn thunget sunga i khandan kilang lo leng hoih lo e maw. A masa tenga innkuanpihte in vak lo e tam khong nong ci khak ding uh. Kha khat thungen vak leng kinikhan mawk e. Cinopna, thupha pia nong vak nop dan uh kithei e. Amen. Ahi hang no hau kei maw le hi tuan lo mate. Martha le Mary unau teng thum zong en leng pen a nei lua hi khol lo ahi maw, khuasung uh ah. Mi kizuak hi lai ahi maw. Ahi a leh, mi kizuak uh ahi maw, numei hoih lo ahi. Ahi hanga Topa Jesu in nungzui bangzah le tua laitaka 12 Topa Jesu tawh 13 pasal tingteng ahi maw. Nga beng hi lai, an hai dan ding na phawk kha uh hia? Mate, nga beng ahi maw. Nga beng pongpong pen siang nga leng hat ahi a leh, hat ahi ve. Hat citaka hat ding, gunkuang khawng hawt zel ding mate, paikhia zel ding. Nga paikhiat zong pen hih lam dan hi leh, ei lam khawng leh hak mate, gol mahmah cianga zang lo ding e. Hihte hak domdom, tun lai cilang gym paipaite dan ahi cianga vak baih lo ding a, Topa Jesu i dan na vakvak mawk uh ahi ve. Tuate innkuan sungah thupha om hi, amen. Na nei man ci kei un. Pasian a khaici tuh sawm un, amen. Ya meigongnu thu en kik ni e. Elijah bang kei sam, kei bang ka sim ci ciang mu, en thei lo semsem pong e. Anga kei zong Pasian nasem kai cianga Elijah dan ma min zong mu ding hi vaw ci. Kha ve ciang Elijah kihehnem kik zel e mate. Tua in 13na, small cake hong la ni maw, kai ve cake. Cinopna sathau tawh kibawl moh hong la in ci na khel kik lian e lawmpan. A tunga bel moh hong la in ci, moh yuyu moh ai ve maw. She hi nai lo, Zangkong mah le she puai chak ua ci dan e. She hi nai lo, tua lawmnun sathau nei nga ci nan ciang. Okay. Sathau tawh kibawl moh hong pian ci. Ai hang taka thupina bang om hiam cih leh, Elijah in bang na ci hiam cih leh 13na en kik ni e. Lau kei in hi mawk e. Amen. Tun sum tawh khaici in tuhsak leh lau kei in, Pasian in hong pia kik ding hi. Amen. Hun nei lo lianga kikhop hun nei lo a, hun tawh kisai khaici tuh ding haksa na sak a leh hun pia hamtang in Pasian in hong atsak ding hi. Amen. Number khat bang i theih ding kisam ciang lau kei in hi mawk e. Pasian in amah thu umte tha piak ciang number khat bang hiam cih leh lau kei in ci hi. Bang hang ai tam? Bang cih leh a sep ding nau pen lian ahih man hi. Amen. Hih nu mun a om bang kei bang hi leng maw, ka ngaihsutna tampi leng daudau ta ding e. Tincha bang hi leh tuat kei ta ding e. Bang hiam cih leh mate, kal khat a paycheck tua zang lut, tua zang lut ahih cianga building fund bangzah khia leng kuat ti lian ding ci khong no na tuat uh hia leh. Tam zong tuat ding bang ci khuak kinei ven mate hia leh. Mawtaw sathau, mawtaw hawl man pen kha khat a 50 bei hi zong kituat daudau ding ahi ve maw. Hih nu bang hi leng zong ama mun ah leh kei zong tuat ding ka hi ve. Tun bel bangmah patau ken. Tua khit ciangin tawpna bang ciang nang le na tapa a ding bawl in hi mawk e. Amah khat a ding bawl khin le om nawn lo bei ta ding ahih cianga bawl ding om nawn kei le si takpi ding hi mawk in. Ei hi leng tampi ngaihsun dia le tampi ngaihsun ding ahi vo. Ahi hang hih nu a thupit dan bawl ziau mawk e. Amen. Hih ziau ni na kici vo. Pasian in hong sawlkhat e le hih ziau ni na kici vo. Hebrew 11na a neu 6na sungah bang na ci hiam cih leh, upna lo tawh Pasian bang ci a le kilungkimsak zo lo ci mawk e. Kilungdamsak zo lo. Without faith, it is impossible ci ahi maw. Impossible ci a piang zo ngiat lo ding upna om kei leh Pasian i lungkimsak nang na ci mawk e. Ahi a le Hebrew 11:6na sungah ang hih nu nuntakna a dang pau nawn lo na bawl mawk e. 14na en ni e. Bang hang hiam cih leh Israel Pasian Topa in hih bangin ci hi, na ci leuleu Elijah in, mate. Topa in leitungah guah a zuksak ni matengin beel sungah an nel bei lo ding a, um sungah sathau in hong tamasak lo ding hi, a ci hi. Amen. Topa khutbetna pia ni. Amen. Na ban sungah na zat ding hong bei lo ding hi. Sum khaici na tuh a leh, hun khaici tuh a, hun nei lo pipi a, hih munah nong pai la Pasian in hun thupha hong pia ding hi. Amen. Ta khat bek nei a Pasian nasem ding ahi zong khaici Pasian a na tuh a la Pasian ta khat bek tham lo nih le thum hong piak beh lai ding hi. Amen. Tua Pasian in i neih loh sunsun khaici in tuhsak ahi maw? Ei a tamzaw bang a leh lungsim. Tuni pawlpi ah bang kisam a leh lopa metna kisam ahi maw? Budget khong bel kigel kin kilei nai lo dan hi mate. Ei bel lungsim bang om hiam leh, tuma kum 5 lai ka lei khat uh gura mah kizang pha nawn nawn sia, biakinn a ding zang leng ci khong zang kei ni. Amen. Ei bel a tamzaw mate biakinn a, inn a zat nawn lo khong pen biakinn a zang ding ci khong mate. Tua dan i zat lo ding thupi. Amen. Amen. Biakinn a zong beel thak khong kilei mah la zong kisam lai ding mate. Inn a zat nawn lo, no zat nawn lo a lui. Biakinn a ding pia kei ni. Amen ci ni. Amen mate, a thak mah pia ni. Hih nu zong a neih sunsun pia hi maw? Tua bek tham lo hih nu a lamdang dan. A neih lo zong pia mawk ahi ve. A nuntakna pia mawk ahi maw? An nek hi na, Elijah gen dan a piang kei leh si ziau ding uh ahi ve maw? A nuntakna pia dongah um ngam mawk e meigong nu in. Amen. Tun Pasian in khaici tawh kisai hong kal ding hi. Ki-challenge ni. No na lo mate. Topa bang khaici vawh ding ka hiam, tuh ding ka hi uh hiam? Hong hopih in ci-a thu ngen ni. Amen. Amen. Pasian in hih nu tavuan lak cih ta la mawk. Dena 14na in kila, 14na na pai kik lai vua khat vei sim lai ni. Vekpi a sim khawm ni maw? Bang hang hiam cih leh Israel Pasian Topa in hih bangin ci hi. Topa in leitungah guah a zuksak ni matengin beel sungah an nel bei lo ding a, um sungah sathau in hong tamasak lo ding hi a ci hi. Amen. Mi pawlkhat unemployed, mate, lay off ahi zongin, na sep ki-fire ahi zongin, na zat ding uh sum le pai nei veve ding hi uh teh. Amen. US sipuai pen tun election nai ta mate. I Pu Biden zong i deih, a deih om ding, a deih lo zong om ding. Ai hang i deih, i deih lo hang pen amah zong amah hun a bei ding hi ta mawk ahi ve maw? A thak hong kah ding. Lawmpa kidem kik lai ding hi mawk ahi ve. Tua ciang kua hong kah beh tam kithei lo. A president kua hong kah, hong kah thupi kei ei. Pasian in tavuan hong la ding hi. Amen. Amen. US gam zawng ding maw, khangto ding maw, gal sungah lut ding maw, thei kha ngei. Tua ciang gal dodo ta ahi ve maw? A Pasian in ei hong kem ding hi mawk hi. Amen. Bang hang hiam cih leh Pasian ei tawh om khawm hi. Amen. Hih takah a gen lian pen leitungah guah a zuk mateng ci mawk ahi maw? Gam khat bek ahi nawn lo ahi maw? Tua hun lai liantak bangah leitungah kum 40 bang guah zu lo leh Pasian a vak kingking ding hi mawk ahi ve. Amen. Tua in khaici tuh ding kisam hi. Amen. A tawpna en ni ei, 15na. Tua ciangin amah pai-in Elijah gensa bangin hih hi. Tua nu le amah le tua nu innkuan ading nisimin an om hi. Amen. Amen, amen, amen. Hih nun hih pah mawk ahi maw? Upna Pasian in hong sawl a, i hih pah ding kisam hi, tua pen upna hi. Tutu ding ngaihsunsun dingin mate, sawmsawm ahi zongin mate, i logic, i ngaihsutna en en dingin hun khawng i ngakngak le hun bei lel ding hi, Pasian i thupha hong kai ding hi. Na ngaihsutsut a na kalsuan kei le Pasian thupha hong kai ding hi. Hih nu bangin bang ci hiam cih leh Elijah gensa mah bangin hih hi ci, hih pah mawk e. Bang hih pah kul a leh moh pen tun hong bawlsak in ciang zing ciangah kai thei lo e. Moh pen tun bawl a tun nek pah ding hi mawk e. Tua in Pasian khaici in tuhsak pen tuh pah ni, amen. I vekpi a ding ni, worship team te hong pai un. A hing biakpiakna la tawh phatna la sa ni. Hong ki-ap un. Khaici kong tuh ngam lo a na ngaihsunsun uh a hun na beisaksak uh leh Pasian in tuni tua hun na beisaknate, na up ngam lohnate Pasian in tuni Kha Siangtho in hong lawng ngiat ding hi. Sum na nei kei uh leh sum khaici tuh un. Hun na nei kei leh hun khaici tuh un. Na dam kei leh damna khaici tun a Pasian kiangah hong pai un. Ki-ap un. Worship te la makaih ding, tua sungah ki-ap ni.